Da'n gilydd i addoli unwaith eto'r bore yma. Fydd yna baned ar ôl yr oedfa, ond does yna ddim ysgol Sul yn dilyn oedfa y bore yma, achos i ni'n mynd i fod yn cael cwrdd aelodau yma canol prynhawn. Ar ôl y cwrdd aelodau, y bwriad yw i gael te bach, rhyw gacen ac yn y blaen yma. Dibynnu pa mor hir mae'r cwrdd aelodau mynd, fydd hynny'n dechrau tua 4, rhywbeth fel yna. Mae croeso i unrhyw un i ddod i hynny os maen nhw'n dymuno. Ond yna fydd yna ail oedfa gyda ni heno am 5. Ac yn yr oedfa honno fyddwn ni yn dathlu'r cymyn gyda'n gilydd. Mae Rodri i ffwrdd bore yma, mae'n pregethu yn Nghaerfyrddin, yn Eglwys Peniwel, felly mi eisiau ni gofio amdano fe. Na'r coeddiad am heddi, yna gai ddiolch i bawb eto am neithiwr gwyl y goleuni, gathon ni amser da, lot fawr o waith trefnu a paratoi, felly diolch i rai fi wrthi. Mae yna gwrdd gweddi nos Fawrth yma, os ydych chi'n gallu dod yma i'r stafell gefn am 20 munud i 8, neu mae croeso i chi ymuno dros Zoom hefyd, deall, yn arbennig na bod y clociau di newid, nosweithi mynd yn dywyll, felly gallwch chi ymuno dros Zoom hefyd. Mae yna baned a sgwrs i'r Gragedd ar fore di Mercher yn Hir Browns, lle bydd Ann Morgan o Gaerfyrddin yn ymuno. Mae'r clybiau yn ail ddechrau wythnos yma, mae hanner tymor drosodd, mae'n ffrwg dy fi ddweud, a felly clybiau yn ail ddechrau. Ac yna Sul nesaf, os dyw ei mynd, bydd Steffan Job yn dod ato ni o Fangor i agor y gair ac i arwain. Yn credu mae dyna y cwbl. Na ni weddio, na ni gyflwyno'r oedfa nawr i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti unwaith eto bod ni'n gallu dod fel hyn ar ddydd cynta'r wythnos, mwyn dathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni'n gallu dod ynghyd i thaddoli di. Ni'n diolch bod ni'n gallu dod i rando ar dy air, i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni, ac arglwydd i dy geisio di mewn mawl a gweddi. A dad, felly ni'n cyflwyno nawr i ti yr oedfa hon, yn cyflwyno trefniadau y dydd a'r wythnos sydd o'n blaenau ni. Ni'n cofio am Rodri yn pregethu yn Nghaerfyrddin ac arglwydd yn mhob man, trwy'n gwlad ni a trwy'r byd arglwydd, lle mae dy air di yn cael ei ddarllen, lle mae dy air di yn cael ei esbonio yn gywir arglwydd, ni'n gweddio bod yna fendith ar dy bobl ac y bydde di yn galw mwy a mwy o bobl ato ti dy hun. Da derbyn ni felly, yn ddiolchgar a bydd gyda ni nawr. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad yn gyntaf, rhif 28. Heddiw cododd Crist yn fyw. Halleluia. Llawen ddydd o foliant yw. Halleluia. Dioddefodd angael oes. Halleluia. Ein prynu ar y groes. Halleluia. Wel, na ni sefyll i ganu mawr gyda'n gilydd.
flin i beidio bod yma wythnos diwetha a colli'r cyfle i rand o'r gwydion yn agor y gair. Fi'n sicr bod yna fendith i bod y bore yma ni'n mynd i ailgydio yn y bregaeth ar y mynydd gyda'n gilydd. Ni'n mynd i droi felly yr efengil yn ôl Mathew. A ni wedi cyrraedd pennod 6 erbyn hyn, Mathew pennod 6. Ac ni'n mynd i edrych ar adnodau 1 i 4 gyda'n gilydd. Mathew 6 ac adnodau 1 i 4. Dyma air ein Duw. Cymerwch ofal i beidio a chyflawni eich dyletswyddau crefyddol o flaen eraill mwyn cael eich gweld ganddynt. Os gnewch, nid oes gwobr i chwi gan eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Felly, pan fyddi'n rhoi elusen, paid â chanu utgorn o'ch blaen, fel mae'r regrythwyr yn gwneud yn y synagogau ac yn yr hewlydd, mwyn cael ei canmol gan eraill. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ei gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di yn rhoi elusen, paid â gadael i law chwith wybod beth mae dy law dde yn ei wneud. Felly bydd dy elusen di yn y dirgel. A bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Blant, mae Iesu fan hyn, mae'n siarad am rai o'r pethau ni fod i wneud fel Cristnogion. Rai o'r pethau mae pobl Dduw yn gwneud. A mae'n dechrau trwy siarad am roi elusen. Os rhywun yn gwybod beth yw roi elusen? Alla ddim yn rhywbeth ni'n gweud lot. Beth chi'n meddwl yw roi elusen? Dwi'n mynd i pigo ar un o'r plant hŷn. Cai, come on. Beth ti'n meddwl yw roi elusen? Wel, beth yw elusen? Ti'n gwybod? Beth yw elusen? Charity. So, beth ti'n meddwl yw roi elusen? Wel, ie, so roi arian i rhywbeth da. Roi arian i achos da. Roi arian i y capel, i waith Duw, neu roi arian i bobl sydd mewn angen. Okay? Nawr, ydy roi elusen yn beth da neu'n beth drwg, chi'n meddwl? Llawlan, pwy sy'n meddwl bod yn beth da? Llawlan, pwy sy'n meddwl bod roi elusen yn beth drwg? Ne, da. Mae'n beth da. Mae roi i elusen yn rhywbeth da. Yn rhywbeth ni fod i wneud, yn rhywbeth mae Iesu yn disgwyl byddwn ni'n gwneud. Ond mae Iesu fan hyn, mae'n rybuddio ni. Mae Iesu'n rybuddio i beidio a roi elusen mwyn gwneud sioe o'r peth. Right? Chi'n gallu dychmygu rhywun yn mynd, o reit, mae gen i chydig o arian fan hyn, o drychwch bawb, drychwch, fi'n roi elusen. Pam bod Iesu'n rybuddio bod ni ddim fod i wneud sioe? Pam? Mae'n beth da i roi elusen, ond pam bod Iesu'n rybuddio bod ni ddim fod i wneud sioe mawr a wneud mwyn i bawb gael gweld ni? Pam, chi'n meddwl? Pam bydde rhywun yn gwneud sioe mawr o roi elusen? Rwy'n gallu meddwl? Beth ti'n meddwl? Wel ie, showing off. Dangos eich hunain, yn dyfa. Pan mae rhywun yn roi elusen o'n neud e'n rili amlwg, o, drychwch arno fi, y reswm maen nhw'n neud go iawn, yw wneud achos Duw, neu achos bod nhw'n caru pobl eraill. Maen nhw'n gwneud achos maen nhw eisiau pobl eraill meddwl bod nhw yn ffantastig. A felly mae Iesu'n rybuddio, nid fel na ni fod i roi. Okay?
Mae Iesu'n dweud rhywbeth od fan hyn. Okay? Rwndewch ar hyn. Mae Iesu'n dweud y ffordd dylsyn ni roi yw dylsa un llaw ddim gwybod be mae'r llaw arall yn gwneud. Nawr, fi eisiau chi roi eich dwylo chi yn eich pocedi am munud, iawn? Dwy law yn eich poced os oes gyda chi, neu os oes ddim, gallwch chi roi nhw tu ôl eich cefn. Fi eisiau chi efo llaw dde roi bysedd lan. Gewch chi ddewis sawl bus. 1, 2, 3, 4 neu 5 gobeithio. Wyth fyny efo mwy na 5. Rowch bysedd lan ar y llaw dde. Okay? Nawr, peidiwch gadw'r llaw chwith weld, ond fi eisiau chi roi yr un faint o bysedd lan ar y llaw chwith. Okay? Chi wedi gwneud hynna, so chi wedi roi bysedd lan ar y llaw dde. Chi ddim wedi dangos eich llaw chwith, ond rowch triwch roi'r un faint o bysedd lan. Nawr, dangoswch eich bysedd. Ydyn nhw'r un peth? Wel, dylsyn nhw fod. Dylsyn nhw fod, achos, really, mae'n amhosib na gwneud wneud rhywbeth gyda llaw dde heb bod y llaw chwith yn gwybod. Felly, be mae Iesu'n golygu? Be mae Iesu'n golygu? Wel, be mae Iesu'n golygu yw hyn. Dylsyn ni ddim fod yn meddwl amdano ni'n hunan o gwbl. Na'r pwynt, pan ni'n rhoi i helpu eraill, pan ni'n gwneud rhywbeth da, dylsyn ni ddim fod yn meddwl amdano ni yn hunan o gwbl. Dylsyn ni fod yn meddwl am Dduw, dylsyn ni fod yn meddwl am y person arall, nid meddwl amdano ni yn hun. Chymo weithiau, ydych chi beth, pan chi'n gwylio teledu, neu rhywbeth fel yma, ydych chi beth yn ffindio chi'n neud rhywbeth efo'ch dwylo ac o'ch chi ddim yn sylweddoli bod chi'n neud e? Ie, fi'n neud e'n aml iawn. Os fi'n gwylio teledu, byddai fel hyn. A byddai ddim yn sylwi, byddai ddim yn gwybod bod fi'n neud e gyda fy mysedd, ond byddai yn ambrathu wyneb. Neu falle bod chi yna yn tapo fel hyn. A bydd rhywun yn gweud, o, stop! Stop o tapo dy fysedd di. Ac yn gweud, o, sori, o'n i ddim yn sylweddoli bod fi'n neud e. Pam? Achos chi ddim yn meddwl am eich bysedd, ydych chi? Chi ddim yn meddwl am eich hunan, chi'n meddwl am y teledu. A dyna mae Iesu'n dweud fan hyn. Stopwch meddwl amdano'ch eich hunan. Stopwch meddwl am beth sy'n dda i chi. Stopwch meddwl beth mae pobl eraill yn meddwl amdano'ch chi. Meddyliwch am Dduw a meddyliwch am bobl eraill. Okay? So dyna ni'n mynd i fod yn meddwl am bore yma. Chi wedi gwrando'n wych. David says di ateb yn arbennig, diolch boys. Fi eisiau chi wrando yn y bregaeth hefyd nawr, okay? Reit, ni'n mynd i gannu enwyn arall yn gilydd. Ni'n mynd i gannu o'r llyfr y mynau. A rif 642. 642. I ti dymunwn fyw o Iesu da. Ac mae pennell 3 yn dweud hyn. Os rhaid yn wadu, dyro ras i mi rhaid cadw dim yn ôl oddi wrth i ti. Na chaid, na air, na chlod, na swyn y byd, dy atal Iesu da i lenwi'n ryd. Ni allaf roddi fel y chofais dim. Rwy'n gweld yn ôl e'r groes fy ngorau yn ddim. Ond at y groes hynny deia fi, yn rhoi fy hunan i ddewyllus di. Ond yn ei sefyll i ganu, dyn gilydd.
ni'n diolch ar y dechrau rhaid i wrth i neithiwr. Wrth gwrs, y person penodd wrth i yn paratoi am neithiwr oedd Lois. Mae Lois wedi cael noson o gwsg nawr i ddod dros y cwbl, a felly mae hi yn barod nawr i baratoi am y Nadolig. Felly mae Lois mynd i ddod ymlaen nawr i roi gair bach a esbonio rai o'r cynlluniau ar gyfer y Nadolig. Diolch, Lois. Turnover really sydyn. Diolch o galon i bawb nath helpu a dod i noson gwyl y goleuni. Diolch o galon. Ac os gynnwch chi lluniau, please rhannwch nhw ar social media, achos nes i anghofio tynnu unrhyw lluniau. Siarad am y Nadolig, o'n i just, mae'n teimlo'n rili cynnar, yndi. Ond o'n i eisiau just rhannu adnod sydd yn helpu fi i fatha cael ysbrydoliaeth a cael yr egni i feddwl am Dolig. Dyma beth oedd yr angylion ddeud wrth y bugeiliaid. Peidiwch o bod ofyn, mae gen ni newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud y bobl yn mhob man yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Mesaia, yr arglwydd. Mae gen ni newyddion gwych yn y Nadolig yma. Mae gyda ni ddeud efo'r angholion, gyda ni newyddion da i ni'n hunan ag i bawb yn y cymuned ni a Caerdydd. Mae'n gyfle gwych i ddangos pwy ydy Iesu go iawn a gweld gwir y llawenydd dyn ni'n cael Nadolig. Mae yna sleid, mae fyny gret, briliant. Mae yna bach o trefnadau wedi cael ei, ond mae yna jobsys a dwi angen help a dyn ni gyd angen gweithio fel eglwys. Ond dwi eisiau just dod â 4 peth mawr. Dwi'n yn gwybod os da chi'n gallu darllen o. Mae'n tiny rings. Ond 4 events mwyaf da ni'n gallu gwneud ydy Dydd Sul y 4 o'r Rhagfyr. Da ni wedi gallu archebu Castell Coch. Bydd yna carolau yng Nghastell Coch sydd yn really exciting a neis a really nadoligaidd. Bydd, os da chi eisiau helpu planio hwnna neu gwahodd bobl, bydd hwnna ar y 4. Wedyn bydd yna y Dydd Sul canlynol, sef Dydd Sul yr 11, bydd yna oedfa teuluol. A wedyn ar y Dydd Sul canlynol, yr 18, bydd yna carolau ar y comin fel nath ni'n ei flwyddyn diwetha. Mae yna pethau digwyddiadau eraill bach. Y syniadau di'r rhain nhw, neu y suggestions, neu pethau sy'n hana wedi cael ei planio. Ond y peth mwyaf gallwn ni'n gwneud ydy gweddio. Gweddio fod y Nadolig yn gallu bod yn cyfnod reit anodd hefyd i rhai bobl. Ond gweddio fod ni fel Cristnogion y pobl sy'n caru Iesu yn gallu rili dangos cariad a y gobaith sgynnon ni yn ganol y gaeaf yn y Nadolig. Gweddiwch am yr event yma, a os ydych chi eisiau helpu allan am unrhyw ffordd, bydd yna dogfen yn dod efo wahanol bethau gallwch chi roed eich enw chi lawr. Ond jyst ar y funud, dyma bach o taster. Diolch. Diolch, Lois. Rai o'r siopau mawr di rhyddhau ei Christmas adverts yn barod o, so mae'n iawn bod ni'n neud hefyd. Nawn ni weddio, nawn ni droi at yr arglwydd. Na'n gweddi. O arglwydd yn Duw. Ni'n dod ato ti ac arglwydd i ni'n gofyn y bore yma arna ti i dynnu ein llyged ni, ein sylw ni, ein meddyliau ni i ffwrdd oddi wrthon ni'n hunan arglwydd ac ata ti. Dad, i ni'n cyffesu, ni'n gwybod mor aml bod ein ffocws ni arno ni'n hunan ar ein sefyllfa ni, ein problemau ni, ein anghenion ni. Arglwydd
ni'n cyffesu yn aml iawn, i ni eisiau bod ffocws pobl eraill arno ni hefyd, bod ni eisiau i bobl i feddwl yn dda ohono ni, i'n canmol ni. O arglwydd. Ni'n gofyn bore yma arna ti i hawlio ein sylw, i godi ein golwg ni ata ti dy hun. I ni eisiau mae yr unig peth sydd yn bwysig fel petai i ni yw ti, a beth yw ti yn gweld sydd yn dda, a beth yw ti yn meddwl ohono ni, a beth yw ti eisiau ni'n wneud gyda'n bywyd ni, gyda'n yn arian ni, ond ein egni ni, a'n amser ni, a'r cwbl sydd gennym ni, arglwydd. Ni eisiau dy blesio di, Dad. Ni'n dygaru di am dy fod ti yn gyntaf wedi'n caru ni. Dad, ni di canu, ni allaf roi fel yr oddais di. Ni ddim yn gallu gwneud unrhyw beth arglwydd sydd yn deilwng o dy gariad. Ni ddim yn gallu gwneud unrhyw beth arglwydd i ennill maddeiant na dim byd felly. Ni'n diolch bod y cwbl yn dod i ni trwy dy ras. Yn diolch, dy fod ti wedi'n caru ni. Wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Ac arglwydd, helpa ni felly. Fel pobl sydd wedi profi dy heilioni di. Helpa ni fod yn bobl sydd yn caru ac sydd yn byw yn aberthol dros eraill. A hynny arglwydd nid canmoliaeth gan eraill, ond am ein bod ni eisiau dy blesio di. Dad, ni'n diolch fel oedd Lois yn dweud fyna, mae gennym ni newyddion da. Newyddion da o lawenydd mawr ac arglwydd, ni'n gwybod dyna sydd ei angen ar ein byd ni. Byd sydd ar hyn o bryd yn le mor dywyll, mor anobeithiol. Diolch fod goleuni efengyl yr arglwydd Iesu Grist gennym ni i'w rhannu gyda'r eraill. Dad, helpa ni wrth i ni feddwl ymlaen yr wythnosau ac i fis nesaf, o'r Nadolig, arglwydd helpa ni i gynllunio ac i baratoi ac i rannu ac i wahodd a'r cwbl arglwydd gogoniant i ddenw di. Dad, ni'n gweddio bydde di yn gweithio. A ni'n plith ni'n gweddio bydde di yn dangos dy hun arglwydd. Ac arglwydd yn achub llawer. O sgweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno gweddill y dydd yma, gweddio dros y cwrdd aelodau nes ymlaen, a bydde di gyda ni fel eglwys ac yn dod ag undod ac doethineb i ni. Gweddio dros yr oedfa heno wrth i ni gasglu eto ac wrth i ni gymuno gyda'n gilydd, a bydde yr amser yna unwaith eto yn felys iawn yn dy gwmni di ac yng nghwmni ein gilydd. Dad, derbyn ni felly. Bydd gyda ni na. Dad, wrth i ni droi at y air di, am wneud i weithio mewn ffordd sydd yn ein rhyfeddu ni. Arglwydd, mewn ffordd anusgwyl, mewn ffordd tu hwnt i unrhyw beth o'n i ni yn ei ddisgwyl. Arglwydd, gogonedd dy enw di. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad rhif 9. Datguddiau ni'n gyson y groes a'r galfarian. Tynnu eich sylwch chi at y bennill ola sy'n dweud wrth y groes diolchaf am ras a ddaeth mewn pryd. Menai'n byw heb obaith, heb Grist, heb ddiwn y byd. Diolchaf am y cyfoeth
a ddaeth I mi yr un tlawd trwy dylodi yr un cyfoethog, y mab, a ddaeth yn frawd. Ond yn ei sefyll I ganu, yn gilydd. Darllen eto yr adran yna sydd dan sylw Mathew 6, adran byr iawn ar nodau 1 I 4. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud, cymerwch ofal I beidio a chyflawni eich dyletswyddau crefyddol o flaen eraill mwyn cael eich gweld ganddynt. Os gnewch, nid oes gwobr I chwi gan eich tad ar hwn sydd yn y nefoedd. Felly pan bydd hi'n rhoi elusen, rhaidach ni itgorn o flaen, fel mae'r rhagrythwyr yn gwneud yn y synagogau ac yn yr hewlydd mwyn cael ei canmol gan eraill. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae ei gwobr gan mynd eisoes. Ond pan byddi di yn rhoi elusen, paid a gadael I llawch wybod beth mae dy law dde yn ei wneud. Felly bydd elusen di yn y dirgel. A bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Ni wedi cyrraedd pennod 6 o Mathew a mae yna adran newydd yn dechrau fan hyn ac er mwyn I ni ddeall beth sy'n digwydd o'r pwynt yma ymlaen, mae eisiau ni atgoffa ni'n o beth I ni wedi gweld yn barod. Mae'r arglwydd Iesu yn dod, mae wedi dechrau I bregaeth gyda'r
y gwynfydau. Pwy yw'r bobl sy'n profi bendith Duw? Wel, y bobl sy'n gweld eu hangen nhw yn dyfa. A chi'n cofio, y rai sydd yn dlawd yn yr ysbryd, y rai sy'n galaru, y rai addwyn, y rai sy'n nywynu a sychedu am gyfiawnder. Ydy o'r bobl yna sydd yn galw allan am gymorth gan Duw. Nhw yw'r rai sydd yn profi bendith Duw. Y rai sydd yn byw yn wahanol i'r byd yma, y rai trygarog, y rai purau calon, y tanefeddwyr, y rai sy'n cael ei erlyd o achos cyfiawnder, y rai sydd yn rhoi am popeth mwyn ceisio a dilyn yr arglwydd. Nhw yw'r rai sydd yn cael eu hachub. Yna mae'r arglwydd Iesu wedi mynd mlaen yn dwy siarad am y gyfraith. A'n perthynas ni nawr gyda'r gyfraith, mae wedi dangos tro ar ôl tro fel pobl, ni'n methu cadw'r gyfraith. I ni gyd wedi methu cadw'r gyfraith. Mae gofynion y gyfraith gymaint yn uwch na oedd y bobl yn meddwl hyd yn oed, a ni wedi methu tro ar ôl tro, ond mae Crist wedi dod i gyflawni'r gyfraith. Mae Crist wedi dod i'n cynrychioli ni. Mae Crist wedi dod mwyn i ni nawr bod yn rhan o'i deyrnas A i byw fel pobl arbennig iddo fe. Nawr, mae Iesu mynd mlaen. Ac yn yr adran nesaf yma, mae'n mynd i siarad chydig bach yn fwy, gallwn ni ddweud, yn fwy ymarferol, os mae'r gair, am sut mae'r bywyd Cristnogol yn edrych. So mae'n edrych i fod yn berson sydd yn ei ddilyn A felly mae'n sôn am ddyletswyddau crefyddol. Felly mae hynna'n taro chi'n od yr ymadrodd yna, dyletswyddau crefyddol. Mae'r gair dyletswydd yn un pwysig yna. Ond y pwynt o hyn allan yw, mae yna ddisgwyl ein bod ni fel Cristnogion yn byw mewn ffordd arbennig. Nid mwyn cael ein achub, na, ni wedi gweld hynny'n barod yn dod. Ni ond yn gallu cael ein achub trwy ras. Ni ond yn gallu cael ein achub achos bod Crist wedi cadw'r gyfraith. Ond y pwynt yw nawr, os mae dyna yw ein profiad ni, os mae dyna sydd wedi digwydd i ni, wel mae'n dilyn yn naturiol nawr, mae yna ddisgwyl, mae yna dyletswydd, bydd math newydd o fywyd yn amlygu ei hunan yno ni. Mae Iesu'n sôn fan hyn am 3 dyletswydd. Dyletswyddau, rhannau o fywyd crefyddol yr Iddewon, sef elusen, gweddi ac ympryd. A beth mae'n mynd i ddangos i ni yw mae'r pethau yma nawr yn bethau sydd yn bwysig, maen nhw'n bethau sydd yn dda. Ond nid beth i chi'n gwneud sy'n bwysig, ond pam. Nid beth i chi'n gwneud sy'n bwysig, ond sut. Beth yw eich agwedd chi, beth yw'ch cymhellion chi, beth yw'r ysbryd tu ôl i'r hyn i chi'n ei wneud. Mae roi i elusen, mae gweddio, mae ymprydio a ceisio Duw mewn ympryd, mae nhw bethau sydd yn dda, ond yn allweddol tu ôl i'r cwbl yw pam i ni'n gwneud y peth yma. Mae yna gymaint o bethau yn does mewn bywyd, ni'n gwneud nhw mwyn cael ein gweld. Mae Iesu'n gwybod hynny amdano ni am ein natur ni fel pobl. Mae yna rhywbeth yno ni sydd yn chwilio am glod. Yn chwilio am ganmoliaeth. Yn chwilio am dderbyniad gan eraill. Ni eisiau pobl eraill i feddwl yn dda ohono ni. Os chi ddim yn credu fi, wel, nes i chi rhywsut i esbonio twf yr cyfryngau cymdeithasol. Y holl ffyrdd gwahanol yma, chi'n gallu dangos rhyw masg
rhyw portread ohonoch chi eich hunain i'r byd yn y gobeith bydd pobl yn ymateb yn ffafrio. Am arall bod pobl yn rhoi lluniau lan o'i prydebwyd nhw, ond yn y gobeith bydd rhywun yn dweud, waw, mae hwnna'n impresif, waw, mae hwnna'n edrych yn dda. Yna lot o sôn yn does, un o'r termau sydd wedi dod yn boblogaidd yn ddiweddar yw virtue signalling. Hynny yw pobl yn dweud rhywbeth ar Twitter neu Facebook neu beth bynnag, dy'r pethau mae ddim yn ddrwg iddyn nhw eu hunan, ond pobl yn dweud pethau, a'r unig reswm maen nhw rili'n dweud y peth yna o gwbl yw achos maen nhw eisiau bobl i ymateb yn dda tuag atyn nhw, yw canmol nhw i feddwl yn uchel ohonyn nhw. Ni gyd yn gwybod bod hyn yn gallu bod yn broblem yn dydy. Un o'r pethau byddwn ni'n aml yn dweud wrth blant yw paid dangos dy hun, paid showan off, paid wneud rhywbeth just achos ti eisiau bobl i edrych arna ti. Mae Iesu fan hyn yn rybuddio. Yr un rybydd fydd yn codi o'r drafod elusen a gweddi ac ympryd pan ni'n byw y bywyd Cristnogol, pan ni'n gwneud y pethau yma sydd yn dda. Eisiau ni fod yn ofalus bod ni ddim yn gwneud nhw am y resymau anghywir. Eisiau ni fod yn ofalus bod ni ddim yn gwneud nhw mwyn cael ein gweld yn gwneud nhw ac mwyn derbyn canmoliaeth gan eraill. Ond ni ddechrau trwy feddwl am y dyletswydd cyntaf yma. Roi elusen. A sylwch, na'n just nodi eto, mae Iesu'n dweud fan hyn, pan fyddi'n rhoi elusen. Okay? Mae'n ddyletswydd, mae'n ddisgwyliad. Pan fyddi'n rhoi elusen. Mae'n dweud yn adnod 2, a mae'n dweud eto yn adnod 3, pan fyddi di'n rhoi elusen. Nid os, ond pan. Bron o bod, does na ddim cwestiwn fan hyn, dylse pobl yr arglwydd fod yn bobl sydd yn roi. Mae hwn yn rhywbeth sydd yn llifo yn naturiol allan o fod yn berson sydd yn adnabod yr arglwydd. Pam? Mae'n gwneud synwyr yn dydi. Na ni feddwl am eiliad am yr Iddewon. Os o'n nhw'n rhoi elusen hefyd, oedd yn ddisgwyliedig ganddyn nhw. Pam? Wel, meddyliwch beth oedd yr Iddewon wedi profi. Meddyliwch am yr holl ffyrdd ond nhw wedi profi heilioni Duw. Pwy oedden nhw ond yr teulu bach yma, genedl fach yma, Duw wedi dewis Abram a wedi gwneud yr holl addewidion a di pentyrru bendithion arno fe. Ac yna, yn nes ymlaen yn ei hanes, y teulu yna wedi mynd yn gaeth, yn yr aifft, a maen nhw'n galw allan ar Dduw, a mae Duw yn ei hachub. A mae'n dod â nhw allan o gael thywynt. Ac yn dod â nhw mewn ffordd rhyfeddol a gwirthiol allan i'w gwlad ei hunan. A mae'n rhoi etifeddiaeth iddyn nhw. A mae'n rhoi'r gwlad yma sydd yn llefeirio o laeth a mêl. Mae'n darparu, mae'n rhoi popeth iddyn nhw. A felly, a chi'n darllen yr Hen Testament, yn darllen y gyfraith, mae'n y ddisgwyliad yna. Fi di trin chi mor dda, medde Duw. Mae eisiau chi trin pobl eraill ar un ffordd. Os yw ti'n gweld rhywun sydd yn gaeth, os yw ti'n gweld rhywun sydd yn ddieithr, os yw ti'n gweld rhywun sydd mewn angen, os yw ti'n gweld rhywun sydd yn dlawd neu mewn dyled, neu os yw ti'n gweld y gweddwn neu'r amddifad, mae eisiau gofalu amdano. Cofiwch fel i fi wedi eich trin chi. Wrth gwrs mae'n dyma siwr i chi fod i drin eraill. A nawr, meddyliwch am brofiad y Cristion. Beth i ni wedi brofi? Wel, ni wedi profi Duw ei hun yn dod i'n plithri. Ni wedi profi
yr arglwydd Iesu Grist, brenin brenhinoedd, yr un holl gyfoethog yn dod yn dlawd mwyn ni. Ni wedi profi fe, arglwydd arglwyddi, etifedd y bydysawd yn dod i ganol ei elynion ac yn ein caru ni ac yn rhoi ei fywyd drosto ni mwyn rhoi bywyd tragwyddol i ni. Ond dyna chi wedi profi fel Cristion. Chi wedi profi yr heilion ni mwyaf posib. Trigaredd Duw, amynedd Duw, maddeuant Duw. Iesu'n rhoi y cwbl drosto chi a fi. A felly, wrth gwrs, y disgwyl yw mae dyna'r math o bobl byddwn ni hefyd. Bobl sydd â calonnau tyner. Bobl sydd â dwylo agored. Bobl sydd yn rhoi elusen. I ni eisiau rhoi at waith yr arglwydd, achos hynny yw, dim byd gen i, dydw i ddim wedi derbyn ganddo fe. A mae wedi caru fi a di bod mor hael wrtho fi, wel wrth gwrs felly fi eisiau rhoi yn ôl mewn ffordd ac eisiau gweld gwaith yr arglwydd yn llwyddo ac i fi eisiau helpu pobl eraill. Mae gen i gonsern a gofal dros yr eglwys, mae gen i gonsern a gofal dros brodyr a chwiorydd yn Ffrist, ond mae hefyd gen i ofal a chariad at y bobl o'n cwmpas ni. Pobl eraill sydd ar lun a delw Duw, sydd ar hyn o bryd ddim yn ei adnabod ond i fi eisiau iddyn nhw hefyd i brofi cariad Duw. Felly ni'n rhoi. Ni'n rhoi yn hael, ni'n rhoi yn aberthol. Mae'n ddisgwyl bod ni yn rhoi o'r hyn sydd gennym ni i eir arglwydd ac i'r rhai sy'n mewn angen. Na, mae'n un ystyr, be fydd i gweud mor belled, ddim yn arbennig o controversial. Hynny byddai'r mwyafrif o bobl fi'n credu yn cytuno, mae rhoi elusen yn beth da. Falle byddwch chi'n gwahaniaethu pa elusennau dylswn ni roi, pwy sy'n heiddi'r arian mwyaf ac yn y blaen, ond bydda y mwyafrif o bobl, os ych chi'n gofyn iddo, ydy yn beth da i roi elusen, yr ateb siwr o fod bydda, wel, ydy. Os ych chi efo lot yna, y tebyg yw mae'n beth da i roi i bobl sydd yn fwy anghennus na chi. Ond beth yw'r broblem te? Beth yw'r broblem? Os yw roi yn rhywbeth ddylse fod yn wir amdani, os yw roi yn rhywbeth da, beth yw'r broblem? Wel, fan hyn ni'n dod at y perygl. Mae Iesu'n rybuddio yn dydy. Mae'n dechrau'r adran yma efo rybydd. Cymerwch ofal i beidio a chyflawni eich dyletswyddau crefyddol o flaen eraill mwyn cael eich gweld ganddynt. Na'r perygl. Ni gyd yn gwybod yn dyn ni, mae'n gallu bod yn rwydd iawn i wneud pethau cywir am y resymau anghywir. Mae'n gallu bod yn rwydd iawn i wneud pethau da, dan y wyneb mae'n cymhellio ni yn ddrwg. Wrth siarad am roi elusen yn adnod 2, mae'n sy'n gweud pan bydd hi'n roi elusen, paid a chanu itcorn o'th blaen, fel mae'r ragrythwyr yn gwneud yn y synagogau ac yn yr hewlydd, mwyn cael ei canmol gan eraill, yn wir rwy'n dweud wrth eich mae ei gwobr ganddynt eisoes. Pan bod y bobl yma'n roi o gwbl, pan bod nhw'n ymddwyn fel hyn, pan bod nhw'n gwneud sioe o'r cwbl, wel, achos ei gwobr nhw yw cael ei gweld. Ei gwobr nhw, y peth sydd yn bwysig yn eu meddwl nhw, yw derbyn canmoliaeth gan eraill. Bod pobl yn meddwl yn dda ohonyn nhw.
amlwg o'r dystiolaeth oedd pobl yn llythrenol yn canu itgorn. Mae'n bosib. Falle bod Iesu fan hyn jyst yn siarad yn eithafol fath o beth, ond mae'r pwynt, be mae'n disgrifio yn amlwg yn dydy. Mae'n ddigon cyfarwydd yn dydy. Mae Iesu'n disgrifio rhywun sydd yn gwneud rhywbeth da, ond mae'r pobl yn sioe. Ni'n gwneud y pethau yma yn aml iawn er mwyn tynnu sylw ato ni. Ni'n gwneud y pethau yma achos beth ni rili eisiau yw clod gan ddynion yn hytrach na clod gan Dduw. Ni'n cael yn atgoffa. Falle bod pobl ddim yn canu itgorn wrth roi elusen, ond un peth o'n i'n cael yn atgoffa hwn wrth baratoi, mae pobl yn cael y novelty checks yma. Chi'n cael nhw, cael nhw gweld nhw mwyach, really, ond mae'n cyfnod yn doi. Pan oedd yna rhyw elusen, byddwch chi'n cael rhyw casglu arian, rhywbeth yn cael ei nofio, ac mwyn roi y rwdd i'r elusen, bydden nhw'n cael un o'r novelty checks enfawr yma, chymod? Pam? Wel, mwyn dangos ei hun, really, yn dyfa. Ond yw gallen nhw'n rwydd iawn bod wedi cael check normal, neu gallen nhw'n rwydd iawn bod wedi gwneud rhyw bank transfer, neu rhywbeth fel hwnna, ond yn hytrach, ond nhw eisiau mewn geiriau mawr, a'r fwrdd enfawr oedd yn rhy fawr i un person cario, ac yn sicr yn rhy fawr i talu mewn yn y banc, rhywbeth oedd yn dweud, dyma faint ni'n ei casglu, dyma faint ni'n rhoi, dyma faint ni'n aberthu, dyma pwy ni'n rhoi eddi, ond dyma pwy sydd yn rhoi. Yn gwneud rhywbeth da. Ond wedi falle bod yn pobi ac yn gwerthu'r cacen, neu wedi bod wrth i'n redeg rhyw charity race, neu wedi bod yn gwneud beth bynnag arall, ac o'n nhw'n rhoi yn aml iawn at achosion da. Ond yn y rhoi, oedd yna rhyw falchder. Chi'n meddwl hefyd am rai o ryglenni yma sy'n cael ei gynhyrchu. Comic relief, plant mewn angen. Eto, fi ddim eisiau gweud bod y pethau mewn anghywir ynddyn nhw i hunan, wrth gwrs ddim. Mae'n gret bod pobl eisiau rhoi ac eisiau gofalu am bobl anghennus a cwrdd ag anghenion a brwydro yn erbyn tlodi a gorthrwm a'r holl beth yna. Wrth gwrs, mae'n dda ac eto, chi yn synhwyro, mae rhan o'r cwbl yw, edrychwch arno fi. Edrychwch ar beth i fi yn ei wneud. Edrychwch mor hael ydw i. Be mae Iesu'n dweud yw mae meddwl fel yna'n beryglus. Mae'n arbennig o beryglus mewn cyd-destun crefyddol. Pan ni'n siarad am bethau ffydd. So mae faint o bobl i fi wedi siarad gyda nhw dros y blynyddoedd a maen nhw wedi dweud rhywbeth tebyg i hyn. Fi'n Gristion, fi'n gwneud pethau da. Fyddai'n mynd i'r nefoedd achos fi yn helpu pobl eraill. Fi'n siŵr bydd Duw yn maddau fi ac yn fy nerbyn i ar y dydd olaf achos bod fi wedi gwneud fy ngorau a wedi rhoi i elusen pan i fi'n gallu. Chi wedi clywed pobl yn siarad fel yna? Ydych chi wedi siarad fel yna? Ydych chi wedi meddwl fel yna? Dibynnu ar eich gweithredoedd. Dibynnu ar eich heilioni. Dibynnu ar beth mae pobl eraill yn meddwl ohonoch chi. Dibynnu ar beth i chi yn gallu i wneud. A mae Iesu'n rybuddio, mae hynny jyst mor beryglus, mae'n lethal. Ni beth fod i'n wneud y pethau da yma mwyn cael clod gan eraill. Ni beth fod wneud y pethau da yma mwyn ceisio effeithio ar ein statws ni, neu'n sefyllfa ni gerbron Duw.
trwy ras ydych yn gadwedig trwy ffydd. Ffydd yn unig sydd yn achub, gallwch chi roi'r cwbl sydd gennych chi i ffwrdd, wnaethon ni ddim eich achub chi. Ffydd yn Rhist yw'r unig beth sydd yn achub. Os ych chi yn ymddwyn fel y bobl yma'n canu eto, gwneud sioe, mae'n beryglus. Chi ddim yn gwneud y pethau yma allan o gariad at Dduw, chi ddim yn gwneud y pethau yma mewn gwirionedd allan o gariad at eraill, chi'n gwneud allan o gariad at o'ch chi eich hunan. A dyna yw hanfod pechod yn dyfa. Fi, yr hunan. Roi'n hunan yn gyntaf cyn pawb a phopeth a cyn Duw ei hun. Beth yw'r ateb te? Mae'r arglwydd Iesu'n dweud wrthyn ni yn dydi, swn ni fod fel pobl yr arglwydd, swn ni fod i wneud y peth da yma yn y ffordd cywir. Yn dweud, pan fyddi di yn rhoi elusen, paid â gadael eich law chwith wybod beth mae dy law ddi yn ei wneud. Felly, bydd elusen di yn y dirgel a bydd dy dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy wobrwyo. Ni sy'n disgrifio fan hyn? Wel, mewn ffordd mae'n disgrifio rhywbeth rhyfedd. Mae'n eisiau cyfleu wrth y plant yn gyn arall. Mae'n dechnegol, mae sy'n cyfleu rhywbeth amhosib yn dydi. Hynny yw, dyw llaw dde a llaw chwith yn dechnegol, ddim yn gwybod be mae'r naill na'r llall yn neud, yn eich pen chi sy'n gwybod, yna chi methu cuddio'r dwylo ddi wrth i gilydd a gwneud rhywbeth gyda'r un llaw heb bod y llall yn gwybod, ond be mae sy'n golygu te? Be mae'n ceisio cyfleu trwy'r darlun yma o wneud rhywbeth gyda un llaw heb bod y llaw arall yn gwybod? Wel, be mae'n cyfleu yw hyn. Chi'n stop o meddwl am eich hunan. Na'r unig ffordd rili chi'n gallu gwneud rhywbeth gyda'ch dwylo chi heb fod y llaw arall yn ymwybodol, heb o'ch chi'ch hunan weithio'n ymwybodol o beth i chi'n gwneud wrth ffidlan neu pigo neu crafu neu tapo. Chi ddim yn ymwybodol achos chi ddim yn meddwl amdano'ch chi. Ma'ch meddwl chi a'ch golwch chi ar rhywbeth arall neu ar rywun arall. Be sy'n dweud fan hyn yw, ni ddim just bod i beidio chwilio am glod gan eraill. Mae eisiau chi stopo meddwl amdano'ch hunan o gwbl. Weithiau ni'n gallu gwneud pethau yn gyfrinachol o eraill, ond yn ein calon, ni'n cadw cofnod, yn dyn. Ni'n cadw tans. Drachwch arno fi, sa'n gadlu neb weld faint i fi'n rhoi'r elusen fan hyn, ond na gwyn gred. Nes i helpu'r person, ond nhw ddim hyn yn gwybod mae fi oedd i helpu nhw, ond fi'n gwybod, a na gwyn ffantastig. Mae Iesu gweud, just stopwch chi. Just anhofiwch meddwl amdano'ch eich hunan o gwbl. Meddyliwch am yr arglwydd. Meddyliwch am beth sydd yn ei blesio fe. Meddyliwch am eich tad. Eich tad yn y nefoedd. Eich tad sydd yn gweld yn y dirgel. Eich tad chi a be mae e wedi wneud drostoch chi, a meddyliwch am beth sydd yn mynd i'w blesio fe ac meddyliwch am yr hyn sydd o'ch blaenau chi a'r wobr tragwyddol yna sydd gyda fe. Na'r ateb. Os ti'n meddwl am ein hunan, jyst yn mynd i fod yn meddwl am, wel, be mae pobl yn meddwl ohono fi dwi'n gallu fforddio i roi hyn, ond meddyliwch am yr arglwydd. Byddwn ni byth ar ein colled, sy'n os faint ni'n rhoi i elusen, sy'n os faint ni'n rhoi at waith yr arglwydd, byddwn ni byth ar ein colled. Mae'r arglwydd yn gweld, mae'r arglwydd yn gwybod, mae'r arglwydd yn darparu at anghenion ei bobl. Sdim ots beth mae pobl eraill yn meddwl ohono ni. Sdim ots os ni'n colli allan ar ei canmoliaeth nhw, mae gennym ni dad sydd yn gweld yn y dirgel. Un sydd yn ein caru
Un sydd wedi rhoi popeth i ni. Un sydd yn cadw cyfri ac ie, un dydd fydd yn galw ni ato fe ei hun ac yn rhoi rhan i ni yn ei deyrnas ac yn ei etifeddiaeth e. Mae roi yn dda. Mae eisiau ni fod yn bobl sydd yn roi. Mae eisiau ni fod yn bobl sydd yn aberthol yn ein heilion ni. Mae ddyfyniad enwog gan C.S. Lewis yn dweud yn ni'n dylse fod na bethau fel Cristnogion i ni methu gwneud. I ni'n colli allan arnyn nhw yn bersonol achos bod yn rhoi ni mor hael, mor aberthol. Fi'n credu mae rhywbeth gwerthfawr yma. Ond rydyn ffordd ni'n mynd i wneud hynny, os ni'n stopo poeni am beth mae pobl eraill yn meddwl, a stopo meddwl amdano ni'n hunan, ond cadw'r golwg ar yr arglwydd. Clod yw enw. Amen. Amen. Gamnwn ni i orffen. Rwyf 625 yn y llyfr yma. 625. Gweil, bechadur gweithaf gaid yn meiddio nesu at y draed. Heb ddim o'i di o'n ffrind y waed. O Iesu, derbyn fi. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Diolch i ti felly am dy faioni, am dy heilioni. Diolch dy fod ti yn hael i bawb yn y byd ac arglwydd, ond diolch bod ni fel dy bobl wedi gweld mor garedig wyt ti, mor dda wyt ti yn ein caru ni ac yn rhoi y cwbl drosto ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni nawr, a bod ni weld bod ni'n methu achub yn hun trwy unrhyw beth. Mae'n sôn am trwy faint ni'n rhoi i elusen o arglwydd. Helpa ni felly i gadw'n golwg ni arna ti, gyda geisio di, a'r hyn sy'n dy blesio di. Da, diolch bod ti yn darparu ar ein cyfer ni, a ni'n gofyn nawr arna ti fod gyda ni.
Yn enw'r arglwydd Iesu.